in front of you representing the 12 clan of the Iu-Mien people. When I have time later, if I need to kill time, I will tell you the story of how we came about. But for now, we are excited. Can they move forward? Oh, move forward, ninh mbuo nqaapv fangx nor, faaux fatv. Oh, actually, mbuo yietc zungv faaux daaih souv fatv deix naaiv liuz, aav dangh yie mbuo heuc Gauv Leiz, Gauv Leiz daaih gorngv, daaih cen nzung bun mbuo, cen mbuo, cen nzung daaih bless mbuo siang-hnyangx. Okay, mbuo line up, souv jienv naaiv nzueic nyei oc, jatv jienv oc. Mbuo zuqc nzeic jeic jienv nyaah naaic se nzueic. Mv jeic nyaah naaic nor gorngv mbuo naaic daaih nduov wuov mv hnamv ninh mbuo, laaix nduov wuov mv maaih nduov wuov mv having fun, mv nyungc wuov mv haih gorngv mienh waac zuqc loh. Mv maaih henv hneiv oc, mv oix hneiv yiem naaiv show bun mbuo mangc, mbuo nduov wuov nzeic jienv nyaah nqaapv fangx daaih gauh nzueic deix. Okay, so mv nzunc, can I have, I need the Gauv Leiz, Gauv Leiz Say Chao from Thailand. He came very far from Thailand. He's gonna come in front of these ladies, and he's gonna serenade. He's gonna serenade our traditional Mien chanting, blessing our new year. Okay, so let's get up and down. Let me get you a stand. Aav dangh oc, yie bun Gauv Leiz nanv jienv maiv leiz mingh zorqv stand bun ninh. Adjust this. Oh. Oh. What? Mv bung naaiv fangx jienv. Cen oc. Cen aac, jiem nyetv meix liepc fiem daaih faang wuic oc, daaih taux wuic loz dorngx nangc nyinh oc dorh. Miuc-daanh aac, zoix lorz Taiv Ziouv guoqv loz, jiem loz ninh maaih wuonx lorz duqv faang oc, buangh oc. Daaih taux wei meih ziouc waac duqv faang nyei wuic oc, laengz loz zingh meih guoqv lorz zipv miuc oc, daanh oc. Meih guoqv wei liepc maaih laangh yiuc wuic oc, oix mongc miuc daanh daaih hoc ziux oc. Cen oc, cen aac, dorh ziex wei ziouc nyanc aac, liepc duqv nyei wuic oc, koi duqv loz wuic dorngx kan zuangx oc, cien oc. Laengz zingh wei duqv buangh gorx-youz doic loh, gapv daaih houx ziux. Laengz zingh meih duqv buangh zuangx cien ceix loh, yaac waac hlaax loz nyienc zoih hlaax o ziux. Ziex bung naaiv gorx-youz duqv fangx wuic o, a'hneiv duqv naaiv buangh yie zuangx o nyienc o. Ziex guoqv meix yiuh cien nzoih fangx yie wuic loh, nzoih wuic fangx loh buangh njien hei o jiex o. Da'yietv meix laengz zingh taux daaih guoqv loh, da'nyeic laengz loh zingh duqv wuic o buangh o. Daaih taux weic meih ziux njien-youh guoqv loh, duqv kangv zeiz ziouc dingc fiem yaac o nqaai o. Cen o, cen aac, buangh gitv weic yiuh nyienc aac, 12 fingx loh, taux liuz zeiz sienx aac ninh yietc zuangx duqv baengh o orn o. Binv mbuo weic meih ciev aac nzoih liuz ei loh, nzoih loh jaax liuz ei loh hoc fangx o buangh o. Nunc nyienc weic kuaaiv loh naaic, kuaaiv ziangh nyei daaih loh, doqc naaiv sou kaux nzangc loh kuv congx o mengh o. Nunc biuv weic koiv-sing naaic yaac hiuv nyei ei loh, kaux mongc loh naaic baanc jangx ei o nziex o. Koiv-nyinc weic nziex maaih ziqc zuiz nyei zuangx o, laaix jouh kuv naaic nyinc liuz zanc o fiem o. Laaix jouh caqv naaic nyinc naaic i guaax douz loh, mbeu njiec loh zeiz gorngv horc suiv torngv o heuc. Ziqc zuiz zorc mienh muoz-doic laengz zingh camv dorng jiex mbuo naaiv. Laengz zingh camv. Mbuo yietc zungv mbaix buoz bun naaiv Gauv Li, Gauv Li Se Jaaux yiem Thailand. Ninh yietc dauh hoqc saeng-yaang, yaac haih cenv nzung kuh muangx gau. Hitv deix dangh ninh baaux nzung bun mbuo muangx, mbuo mv duqv gaengh nzuonx oc. Ndau wuov ninh gengh nongc hnyouv hnamv hnyouv. Ninh gorngv ninh nyei dream naaic duqv daaih naaiv USA buangh mbuo yietc zungv mienh muoz nor. And he is here today. So thank you so much. Thank you for coming. We really love and care. Mbuo a'hneiv gorngv meih duqv daaih taux naaiv, aengx cenv nzung yietc kuh muangx gorngv bun mbuo muangx. Laengz zingh camv oc. Leiz hitv deix dangh yie mbuo dangh heuc meih faaux caux jienv lorngc peng camv nyei. Okay, so,